Malɛ. Cä lar malɛ gua̱n diaal ti yɛn thin. Cä lar malɛ yɛn diaal. So ce̱tkɛ ta̱a̱ ŋäc yɛn ni ɣän la cɔw ni lɛr. Cä na liɛp ɣöö bi nɛy da̱a̱n di bän. Ka I hope bi yɛn liŋ gua ti yɛn thin. Just mi la dee ruac mi tɔt kiɛ mi lar ni jɛ kɔn wɛrɛ. Mɛn guic kɔnɛ kä South Sudan. Tämɛ, ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɔr ni te ci wä jɔk te mi ci kɔn liŋ ɣöö ca wut cɔl Paul Nang ca gɛr. Kɛ kɔn wä record kɛ mushkila. La kumɛ South Sudan diɛw jɛ kɛn kɔn liŋ gua kiɛ system duŋ SPLM kiɛ system duŋ ja̱a̱ni kɛn kɔn liŋ gua kɛn kɔn ŋa̱c ɣöö ja̱a̱ŋ ɛŋu lɛt kɛn ɔ. Ca wut mi cɔal Paul Nang ala Chief of Defense Force ca gɛr. Paul Nang ŋäc kɔn ɛ puc jɛ ram kɛl kä nɛy tɛ kɔn tɛ kɛ plan kɔ ba gaat Nuɛri kiɛ Nuɛri wi̱i̱ni diaal ba kɛ bok. Lat kɛ ti diaal tokɛ tɛt kɛ jɛ la kuäär di nyɔ. Mɛ ca gɛr ci lɔcdan tɛth kɛ kɔn lo̱ŋ ram ca gɛr kiɛ ca remove ɛ Kiir. Kä cäŋ ca ku replace kɛ ja̱ŋ mi cɛ jɛ. Cäŋ ca lath ni ja̱ŋ mi cɛ jɛ gua̱a̱dɛ. Bi lɔcdan bɛ tɛth. Kuacɛ mɛ la kɔn a car kɔn Nuɛri ɛŋu. Ɛn ɣöö ni mɛ ku kɛn, ni kɛ 2013 mɛn mi cɛ walɛ kɛ kua̱r di in da̱ŋ di ca gɛr ɔ, kiɛ kɛ minister da̱ŋ di ca gɛr ɔ, ɛ Salva Kiir, kä thilɛ mi cɛ change. Kä ta̱a̱ dan cäŋ Nuɛri jiäkä jɛ. Ŋu ci rɔ gɛr, thilɛ duɔr. So ci lɔcdan tɛth ca wut in näk na ca gɛr. Cɛ kulɛ ciɛ tëëk solution mi ca nööŋ ni jɛ. But canɛ lath wi̱i̱dan nɛnɛ mɛn go̱o̱rä bä kulɛ lar kɔn tɛ. So ɛn kumɛ Kiir kɛɛliw. Ɛ tuɔɔk ni kɛ Salva Kiir ɛ bä piny mi ka̱n remove ni kɛ kiɛ ka̱n wuɔ̱ny ni kɛ. Thilɛ mal mi bi ben kä South Sudan kiɛ thilɛ mal mi bi te ro̱l Nuɛri. Kɛ thuɔ̱kä mɛ la kɔn ka nɛn ɔnɔ mɛni kɔn nɛy ti tɛrɛ la tekɛ ti la nɛy ka gɔr kiɛ ti la nɛy ka tem ti la nɛy ka lat. Kɔm mɛni ti la nɛy ka jek kä gat ja̱a̱ni kiɛ kä kɛn ja̱a̱ŋ. Ŋäc yɛ wi̱i̱ kä kuɔr ŋäc ni jɛ tɛny nɛn ɛ ɣöö thil mi bi rɔɔd change. Mal mi gɔaa lɔŋ. Mal mi gɔaa thil mi jek. So ŋäc ni jɛ wi̱i̱ kä kuɔr ɣöö thil mi bi rɔɔd gɛr kä ŋäc ni jɛ wi̱i̱ kä kuɔr ɣöö system mɛ. Mɛni ni ti dee wec mɛni even mɛni ja̱ŋ mi thilɛ mi camɛ kä kumɛ nɔmɔ kuɛ support ni ja̱ŋ. Mi cäŋ ca kua̱r dee ni diaal ca kɛ päl ca kɛ kuany ram mi teni luaak mi ja̱ŋ mi teni luaak ŋot ɛ ben apply ni system mi wen jɛl kɛ kɛ. Ta̱a̱ wen lät kɛnɛ ɛ jɛn bi kɛn bɛ lam jɛ lät thilɛ mi bi rɔɔdɛ gɛr. So lɔcdan ca tɛth lɔŋ tɔ ca ŋak ca gɛr. Ca Paul Nang ca gɛr. Mi cäŋ ca gɛr wut cualɛ Cuɔl Thɔn Balok mi ca gɛr kiɛ ca ram mi dɔ̱ŋ mi ca no̱o̱ŋ. Bol Mel cäŋ ca woc bä ca ja̱ŋ mi dɔ̱diɛn ca no̱o̱ŋ thilɛ change. Ŋotdɛ agenda diɛn kɛn ja̱a̱ŋ thilɛ mi bi rɔɔdɛ gɛr thin. Banɛ ŋot kɛ mi te kɔn nɔ ɛ ni mi ci ben kum mi dɔ̱diɛn. Mi thilɛ kum mi dɔ̱diɛn ci ben a lɔcdan ci tɛth kɛ wee ca ŋak ca gɛr. I̱ dɔ̱ŋ mi bɛ tɛr ram mi dɔ̱diɛn. Wut cualɛ Daw Atur Jɔŋ ɛŋa ŋäcɛ ni wen? Ɛn Daw Atur ɛŋa ŋäcɛ ni wen ɔ? Kä ɛŋa ŋäc mɛn te rɛy di thɔŋ mi ɛ nyɔk thilɛ ram mi dee no̱o̱ŋ ɛ kumɛ Kiir. Mi kɛn kɛn kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ram mɔ ni ŋum bɛ ɔ la̱t. So ɛn ram mi no̱o̱ŋ ɛ kumɛ Kiir no̱o̱ŋ ɛ jɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ te ɣöö plan diɛn thilɛ mi bi rɔɔdɛ gɛr thil. Canɛ dhil ŋa̱c ɛ gɔaa mi cɛ jɛ nɔ. Canɛ ŋa̱c ɛ mi cɛ jɛ nɔ mani. So ca Paul Nang ca gɛr, ca arrest, ca lɛl di, ca lɛl di. Nɔmɔ thilɛ mi naŋ kɔn thin. Ŋäc kɔn jɛ wi̱i̱ kuɔr thilɛ mi bi rɔɔdɛ gɛr. Wut cualɛ Akol Kur. Ran security. Mɛ ca gɛr mɛ dan ca duany mac mɛn dhɔr. Jakä Jubɛ te te nyuur. But nɛy ti ca no̱o̱ŋ kɔrɛ. Tëk mi ci rɔɔdɛ gɛr kä national security. Jɛn ɛn yɛn ŋän nɛ kɔn tɛ. Yɛn ŋän na kä Jubɛ. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Jubɛ walɛ wi̱i̱ ruacɛ ɣöö ji̱n Nuɛr puc te ɣöö tëk mi gaŋɛ. Kiɛ tëk mi go̱o̱ri dee lat. Kiɛ dee gɛr kä kumɛ nɔmɔ ba i̱ dhil yɛn. So thilɛ mi gɛr rɔɔdɛ. Mi ka̱n wi̱c jɛn ku puɔ̱nyɛ mɛ kɛɛliw kucɛ lɛ rɔm cuɔ̱ŋ. Kɛ wi̱c jɛn te ni jɛn nhial. So mi ka̱n, mi cäŋ ca tetdɛ diaal ti ca ŋɔk, kä ŋot wi̱c ɛmɛ ŋot ɛ thi̱n la Salva Kiir thilɛ mi gɛr rɔɔdɛ. Mi ŋot ni kɛn mi cualɛ ja̱ŋ mɛ jɛn ŋot thi̱n ɔn thilɛ mi gɛr rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö nɔ gari. Lɔcdan cia tɛth kɛ ɣöö i̱ ca raan ŋakä ca gɛr kɛ ɣöö poth ni kɔn cäŋ in dan cikɛ gak even leny kɔn ni puɔ̱nykiɛn in ja̱a̱ŋ tin kula ji̱ kumä kä. Tɛn kɔn ni social media i̱ ca ŋäk gar mɛ ca gɛr ci lɔc na tɛth. Tɛth lɔcdu kɛ ram mi bi ben, kɛ ram mi dɔ̱diɛn ca lath wi̱i̱ kɔam bɛ ben apply ni jɛ another system. Thilɛ mi gɛr rɔɔdɛ. So kɛn gɛr kɛ rɔɔdiɛn kɛ siasa diɛn kɛ politics duŋdiɛn ci kɛn jɛ kɛ bi kɛ rɔɔdiɛn gɛr kɛ jɛ, but ci solution kä kɔn wee tëë mi bi rɔɔdɛ gɛr kɛ kɔn. Mal mi gɔaa lɔŋ. So mɛn mɛ luee kä kɔn ɣöö mi canɛ duɔ̱ɔ̱r canɛ nɛn tëk mi ca lat kumɛ Kiir. Ɛ kɔn ci cua riŋ bi kɔn cu la̱th ni pothni. La lät cier mi lät kɔn kumɛ Kiir tɛth lɔac ɛ wee cɛ ŋak mɔ cɛ gɛr cɛ kɔn nuŋ ram mɔ dɔ̱diɛn. Kumɛ puɔ̱nydɛ bɛ jek wee cuŋ kɔn kɛl kɛ jɛ. Ku Salva Kiir te jek jɛ thilɛ mi jiɛk lätdɛ. Jek ni rɔɔdɛ te, okay. Ŋak ram mi cɛ kuany thilɛ mi thuɔ̱k mi cɛ la̱t. So bä ram mi dɔ̱ŋ bä nuŋ wi̱i̱ kɔm. Ko dɔ̱ŋ bä tekɛ solution. Ko puɔ̱nydɛ cɛ lar ɛn kua go̱r solution. Ɛn puɔ̱nydɛ Kiir cɛ lar nɔn. Ɛ jɛn a go̱r, I'm looking for solution. So jɛn jek jɛ te wee tëë go̱r nath ti gɔw ti bi lät kɛl kɛ jɛ. Mu kɔn, raan wa jɛ, ci lɔcdä tɛth ko ci ram mɛ ci no̱ŋ, ci ram mɛ ci gɛr, ram mɛ näŋ na. So bɛ rɔɔdɛ jek te wee tëë kɛ nɛy ti cuŋ kɛl. Kɔn canɛ nyoth kui̱c wee mɛn ci tuɔɔk ro̱l Nuääri kɔn diaal cuŋ kɔn kɛ wee canɛ lo̱k. Mi tëë kɛ mi gɔ̱ri kiɛ tëë mi ji̱ ram mi cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri, lo̱k lia̱a̱n dan a li̱w kɛ Nuääri, kɛ lo̱k näk kɛ ca näk Nuääri, wut cɔal Paul Nang kɛn group dɛ kiɛ kɛ kumɛ Kiir kɛɛl. So tɛn kɛ thail. Lan ni mi bi lɔc diɛn jakä jiäk mi ba ŋa̱c te wä ti against kɛn. Ɛ ci wä te wä bi lar tɛth lɔac ca ŋak ca remove. Ca dikul remove. Kä thilɛ change. So kɔn Nuääri ta social media te kɔn thin lɛ kɔn ɛ loŋ ni ɛmɛ ɛ ma mubruk, mubruk tɛn kɔn thin gɔr kɔn ŋɔak baŋ ku kɔn post ni sur ni baŋ. Thaŋ gua̱ni, thaŋ gua̱ni. Jakɛ gua̱n tɛr bɔ, jakɛ jɛ kɛ bɛ rɔɔdɛ jɛ kɛ tɔ wee gua. Bɛ rɔ jɛ kɛ tɔ wee gua. Kɛ ɣöö nɔ ɛn jiök ni kɔn ni thilɛ change. Until ca gɛr jɛ ɛn kumɛ kɛɛliw. Amäni mi ca remove mi kumɛ kɛɛliw. Mi kɛn kumɛ kɛɛliw kɛn a ben piny tuɔk ni Salva Kiir bɔk a Bol Mel. Bɔk a ram in jɔk kä kɛ. Thilɛ change kä South Sudan. Ni ciaŋ bi kɔn liŋ ni mi jiɛk alɔŋ. Wakɛ mi lɛl kɛ ni celebration ni nyin cuɔ̱ŋ bɛr nyin South Sudan. Wä kɛn ŋä bok kɛn na Roland. Jɛ kɛn ni tɔk ni dee rɔɔdiɛn gɛr kä ca gɛr puɔ̱nydɛn Paul Nang. Paul Nang ɛ bok na ca gɛr. Dawa Tur Jɔŋ ji̱n ca na ku thuŋ bok kɛ time dɛ. Ŋu kɛn kɛ stop. Dawa Tur Jɔŋ ji̱n ca na bok kɛ time dɛ. Ŋu kɛn kɛ stop. Ram mi lar kɔn ɛ tɛ ca ram mi ji̱ di nööŋ dɔŋ i̱ guic kɔn ɛ bä lɛr kɔn kɛl kɔn gɔ ca na bä näk kɛ time. Ŋu kɛn kɛ stop. So problem ci general chief of staff. Problem ci minister mi te wi̱i̱ kɔm. Problem kɔn ɛ diaal tɔn go̱o̱r ran kɔm. Wä bɛ wä käm ni kɔm ɛ bä lɛr ɛ gɔaa kiɛ bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Just kuäär jiök ni jɛ kuäär bä te kɛɛl kɛ ji̱. Bä te kɛɛl kɛ ji̱. So mi ji̱n mi ci bä ben lani agenda duŋ Salva Kiir tharam bi ji̱ nöŋ wi̱i̱ kɔm. Kɛ ɣɔnɔ thilɛ change kɛ ɣöö ca ŋakä ca gɛr. Ala riɛk ɛ Salva Kiir kɛnɛ system dɛ mɛn ci kɛn ala thi̱n ɣöö bikɛ lät kɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ plan diɛn ci kɛn rial kɛ tɔ bikɛ te ric kɛ jɛ. So kɔn Nuɛri canɛ wi̱dan canɛ lɛp. Canɛ degree ni nyin Kiir kɔn kɛ cia guic tɛw kɛ degree ni ti gɔw. Thilɛ degree mi gɔaa mi no̱o̱ŋ Salva Kiir. Ɛn a degree mi lätdɛ kua kɔm mi gɛrɛ kiɛ kua ram mi no̱o̱ŋ ɔ. Ɛn a nän cäŋ kuɔth ɛmɛ tɛ ɛn kɛ nya kual ɛmɛ. Cäŋ lɛn no̱o̱ŋ ni gua̱r wi̱i̱ kɔm kiɛ mar wi̱i̱ kɔm. Di ŋa̱c wä gua̱r ɛmɔ kiɛ mar ɛmɔ bɛ wä lät kɛɛl kɛ Salva Kiir. Kä bɛ la na agenda Kiir. So thilɛ mi gɔm bɛ lat kɛ kui̱dä ŋa̱c jɛ. Mi cäŋ ca lɛ liŋ ni jɛ kiɛ cäŋ cär jäŋ rɔɔdɛ run tɔ cɛ ben wi̱i̱ kɔm mi ca ŋu kuany Salva Kiir. Bärɔ ŋa̱c bɛ wä ɣöö tɔ bä lat ni ŋu. Bä lat ni agenda Kiir cɛn bä lat ni agenda ram mi rɔ̱diɛn. Komi wa guac kɛ jɛ bɛ ŋä remove even cäŋ ni wär mɔ bɛ dee ŋä remove kɛ jɛ. Mi cɛ wä jɔɔc wä guac kɛ jɛ. So canɛ Kiir ŋa̱c iŋa mi wi̱i̱ Kiir wi̱i̱ ŋa̱c iŋa. Amäni tɛn diaal tɛn lät kɔn social media kiɛ tɛn guur kɔn banɛ cu ŋa̱c tɛ thilɛ mi bi rɔɔdɛ change kä South Sudan. Kiɛ ɣöö mi car kɔn tɛ wä tëk mi dee rɔɔdɛ gɛr thilɛ mi bi rɔɔdɛ gɛr amäni, amäni mi ca gɛr jɛ kum nɔ kɛl. So jɛn dee lar kɔn dämar kä nyiemar. Ɣöö kɔn duɔ̱ɔ̱r cia liɛk kä kɛn kɔn ŋa̱c ɣöö ŋum bä lät kɔn. Dee thia̱k ni ɣöö di kueth kɛ di thia̱k ni ɣöö di lan ruac mi jiɛk kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱c thar mi cuŋ kɛɛl kɛ. Kɛ ɣöö dääkdiɛn kɛ kɔn cɛn ca riŋ mi di̱i̱t ɣöö ca kɔn da̱k. Ci kɛn cu jɛ kä tha̱a̱ŋ nan jäl kɛ kɛɛl kɛ ɣöö even mi ci wä romi kɛ gatdiɛn kiɛ gat jäŋä mi tɔt mi cɛ ji̱ mɔ. Even kɛ ti bɛc bɛc alɔŋ cikɛ ti kɛ ɣɔw. Ti bɛc bɛc. Anyway, ɛ jɛn ɛ go̱o̱rä bä lar kɔn nɔmɔni. Ɣöö tiɛnɛ post ni kɔn kä social media kɛ ta̱a̱n wi̱c kɔn ɛ te ɣöö tëëk mi bi rɔɔdɛ gɛr i̱ ca ŋak i̱ ca no̱o̱ŋ. I̱ dɔ̱ŋ bɛ rɔɔd i̱ dɔ̱ŋ bɛ ben lan mi gua̱a̱th thilɛ jɛ. Thilɛ lan mi gua̱a̱th mi bi raan ben lat kä kɛ. Amäni cäŋ kɛl. Ɛ jɛn ɛ lar kɔn nɔmɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛni cɛn bi wä lɔ ni bia tekɛ mal.